Brassat planeden sadorn eo titan. Brasseur gen merc'her zo ken. Hag ar brassat planeden e koskoriad an eol eo. Jens klas eo. Gant naontek derez a tre ugent dindan zero. Gant murvorioù metan livel, douez kenañ eo ar atmosferen, azot a ya da ober an eid restol, a tenna a ra da hini an douar e pen kenta. Setu perag e plichvet ar skiantourien klask procesusoù biokimiek envel ouz a re hag a oa war an douar a perag pas kavout roudou ur vuez pe ur vuez bet. Evit ar gerzout titan e vo kaset un dron gant an NASA. Unan bihantout so bet kaset da veurs dija, met kas brassor e vo emman Dragonfly e anno. Talvezout a ra a ger Dragonfly nadoz air. Met ur pezmel nadoz air e vo. Pevaran an 50 kilo enni memestra. Koulskoude e vo essor nijal var ditan eget var veurs. Skan eo a graviter a douez an atmosferen. Ouzpense e implijo an dron ur bateri nukleel evit lakad e eiz bistro da drei, rebel emañ an neol evit implijout panello e olel. Adrugarez da se e rel o Dragonfly er gerzout titan e patos trivloaz a luncho e vo e implijamzer. Prada a raio e lec'hioù dibar ben mat. Lec'hioù ma vez dour, d'an vezennoù organek, molekulennoù kemplez gant karbon, hydrogen, oxygen hag azot. El fennoù ret evit donne digez ar vuez. E daouvel c'hwer war nugen e vo kaset an dron da ditan, hag eiz vloaz a bado ar veaj. Petra vo kavet gantan. Nous omp ket, met amzer on eus c'hoaz da un vreal.